Ma tean, mida te mõtlete. Sten, sa ütlesid, et Level 1 teeb 1000 tellija eri video ning see juhtus umbes kuu aega tagasi ning jah, me teeme seda. Lihtsalt vahepeal tegime muid asju. Ühesõnaga, et me seda teha saaksime, selles mõttes, et kohe-kohe tuleb rahu. Aga et me selle lõplikult valmis saaksime, siis on vaja seda, et teie küsiksite meilt küsimusi, et meie saaksime teie küsimustele vastata. Nii et jätke enda küsimused siia alla ja siis varsti näeme. Mitte 3 kuu pärast, võibolla varem. Loodetavasti varem. Kindlasti varem.